Kain tayo guys. Ano, ulang oh. Ulang oh. Ano, meron pang crab, limango. Oh, sarap. Kain tayo. Tapos meron tayong sausawan, suka. Yun oh, sarap. Guys. No, saw natin sa suka ng sili. Yun, sili. Yun. Ayun guys oh. Ulang at saka crab. Sarap oh, sarap. Oh. Sarap. Sarap po, taba oh. Taba ng crab oh. Kulay green yung ano, taba. Sarap nito guys. Tingnan natin. Sarap nga guys. Ano, green. Sarap.